Unda mi ke yega ta, nos tur, nos tur mester ta strong. Nos mester ta. Di Coaching Boys into Men. Aña pasá esaki tabata un éksito, un proyekto masha grandi mes. Nos a hasi kinan mes na Filomena. Filomena habri nan porta pa nos pa nos por hasiel. Dus despues di tur e petishonnan ku nos a haña despues di Coaching Boys into Men, nos a hasi pa pa hasi e proyekto aki den otro skolnan. Nos a disidí di trese bèk nos proyekto. Nos a hasi un signature project i e aña aki nos a hasiel ku e tema di di be brave, sorry, di brave, stronger and better. Anto esaki kuminsá mainta trempan Egmond Molina dunando un fitness session, un fitness session inkluí ku un fitness session huntu ku un el a duna nan manera life advices tambe, el a duna nan par di coaching skills. Awor ku nos a yega na Filomena kinan nos tin James Sneek ku ta tin su tin su breakout session, nos tin Janiro Eisen ku ta fe aña pasá ku nos, nos tin Lito Laclay vocero di KPA i nos tin Dwight Kock un entrepreneur di San Nicolas mes. E idea ta pa duna e hobennan aki di entre 12 ku 17 aña e toolsnan ku nan mester pa nan por sigui dilanti kuné. Tempu ku nos tabata yòn, no tabata tin sessionsnan asina aki òf mentornan pa guide nos asina aki. Dus nos di Kiwanis Club of San Nicolas ta haña importante pa duna bèk na e komunidat, anto duna nan e toolsnan manera mi a bisa kaba pa nan por sigui den futuro. E idea ta manera si bo a skucha un rato pa ta Nos ta duna bo tipsnan ku bo no sa ku bo mester di dje. Manera fe di yòn, bo ta supos di sa kaba kiko bo ke bira den futuro. Dus awe nos ta duna nan e tipsnan aki den sentido di bo tin ku sa kiko bo ke bira, nos tin ku duna nan disiplina, nos tin ku purba guia nan i bisa nan kiko ta bon, kiko ta malu, pa asina nan por sigui den futuro. Ku un mente tòg ku un base basta stabil pa nan por sigui den futuro kuné. Awe nos tin ongeveer un 50 hóben di entre 12 pa 17 aña di diferente skolnan den San Nicolas.